Governu Timor-Leste solidariza povu Filipinas ne'ebé sofre tufaun Kalmaisi. Sentidu solidariedade ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha ámbitu debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, loron daruak faze jeneralidade. Xefe Governu lori povu no Governu Timor-Leste hato'o sentimentu solidariedade ba povu no Governu Filipinas ne'ebé sofre tufaun Kalmaegi, hodi rezulta ema barak mate no sasán barak hetan estraga. Kala balun rona tiha ona, iha terremotu boot ida iha Filipinas ne'ebá, ne'ebé ema lubuk ida mate, sobu uma, ho posibilidade boot atu loron hirak ne'e mai bele tan hetan tsunami. Ne'e maka hodi povu Timor-Leste nia naran, atu ha'u hakarak iha uma fukun ida-ne'e, atu aprezenta sentimentus de solidariedade povu Timor nian ba povu Filipinas. Nune'e mós hafoin debate, Governu deside hala'o reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu. Governu espresa nia profundu solidariedade no kondolénsia ba governu no povu filipinu relasiona ho estragus maka'as ne'ebé kauza husi tufaun Kalmaegi, ne'ebé hamosu inundasaun maka'as, destruisaun no ema mate ne'ebé trájiku iha provínsia sentrál sira Repúblika Filipinas nian, liuliu iha provínsia Cebu. Konsellu Ministru mós aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé autoriza iha kuadru konstitusionál no legál partisipasaun husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, iha misaun ida ba apoiu umanitáriu no protesaun sivíl iha Repúblika Filipinas. Ekipa kobertura, GMN.